Eko kviz! Dobrodošli u Eko kviz. Danas pogađamo Disneyjeve princeze po omućima. Imamo 10 princeza i 10 sekundi za svaku princezu. Krećemo. Pogodi princezu. To je Zlatokosa. Pogodi princezu. To je Elsa. Pogodi princezu. To je Snjeguljica. Pogodi princezu. To je Ariel. Pogodi princezu. To je Pepeljuga. Pogodi princezu. To je Bela. Pogodi princezu. To je Trnoružica. Pogodi princezu. To je Tijana. Pogodi princezu. To je Merida. Pogodi princezu. To je Jasmina. Vidimo se u sljedećem videu i u sljedećem izazovu. Nadam se da ste se lijepo proveli uz ovaj video. Ćao!